Mizoram Rural Bank mobile banking hi engtiangin nge an hmana engtiangin nge registration anti ti hi kan soidon ani Google Play Store mo App Store a ikalanga search bar a Mizo Bank mobile banking ti itai panga I install anga chuan I open ang mangthar tur ini awangin new registration a ikalanga I account a I mobile number ida ang cha khan heta hian itai blue tang itai zone nuwa submit itianga heta hian yes iklikang I account number hi itai blue le anga proceed ti iklik le ang SMS a OTP alo thlenganga OTP chu user OTP ti inziana hian itai panga chuan security question khi tu than tur tam tak oma heta hian I du ber I share reng tur I thlanganga question a first vehicle ka thlanga answer a bike ka mangdon ta ani submit click le tur set login pin hi in login na tur ani a set login pin a hian digitally man tur ani 1 2 3 4 lo mangta ila anwaya hian kan confirm le anga set transaction pin a hian set login pin nen ai nang lo tur ani a ain an chuan akal tlang theilawa tuna chuan I lo login theita a login pin a is set digitally mangkhan I login to don ani khan I login anga I balance te aron lang don ani naktuka ingam sakna voina isum khol role